Pathian mithmuh ah hin piangthar lo cu biaknak dang he khan a vai khat lai va si ko kaw. Khrihfa min a pu sawsawhmi a piangthar lomi kan ṭhit kan vat hna tikah hin kan chungkhar hi Khrihfa innchungkhar tiah ti awkah ai tlak hnga maw? Kanmah le kanmah minung le minung cu Khrihfa innchungkhar ti cu kan ti ve ko ve kan hmatpung ṭin ahcun Christian ti cu Khriyan cu ai ṭial ve caah khan mi hmuh ahcun Khrihfa cu kan si ko. Asinain Pathian cazin chungah kan i tel hrimhrim lo atu i Sacung te nih a chim bantuk khan Laimi kan piahtana a ngan bik cu zei si tiah cun Khrihfa a min men kan si caah khan ka zei paoh kan ti ah khan a poi ah kan chia lo i kan pawcawmnak le kan lu hmuh ji le kan ei kan din le kan inn kan lo a ṭhat paoh ahcun fanu khoika a kal zongah fapa khoika a kal zongah khan kan zei hi a poi hrimhrim lo i phaisa te an chuahpi paoh ah khan le zeimaw te an kan bawmh paoh ah khan cun kan hna a ngamnak a ruang hi kan pianthar lo ca le hrin ṭhan kan pep lo ca khan a si. A hrin ṭhan taktak mi hna nih cun hrin ṭhan lo nupi ngeih hi le va ngeih hi kan i fahsak ding bik bak a si. A fak bik lakah hin fanu ca fapa ca a fak bik bak mi cu piangthar lo nupi kan fanu nih a ṭhit, piangthar lo va kan fapa nih kan fanu nih a va kan kan fanu nih piangthar lo va a va te kan fapa nih piangthar lo nupi a ṭhitmi hi kepei ṭhitnak le mitcaw va vat va ṭhitnak khan fahsak deuh ding khi a si. I chim ah Laimi nih hin tam deuh cu kan fahsak thiam lo i kan fahsak deuhmi hi thil dang khi a rak si. Cucaah cun a min Khrihfa min i binh paohpaoh hi Pathian mithmuh ah Khrihfa a si lo i hrin ṭhanmi lawnglawng hi Pathian biatak a theimi lawnglawng le piangthar lawnglawng hi Pathian nih piangthar Pathian fa tiah cohlanmi cu si caah khan cucu kan piahtana ai thawknak a chungmuru te cu si. Uh, thawng chimmi ka lungtling ngai. Tlawmpal te a ngaitu ca i thazaang peknak le saduhthahnak a chimmi cung ka vun ngaih ngaimi cu Laimi hi hlan lio ah kannih chan ahcun a si ti lo nain hlan lio ah hin awtu chan kan ngakchia deuh lo zong ahcun a si zong si pah lai nain hlan deuh bak ahcun Laimi ram i khua le ram i hei ti bawi deuh miphun a fawinak in bawi phun cun hlan lio ahcun mithiang mithur ti rak um rak si kaw makha mithiang ai timi hna bawi phun pawl nih khan hodah an fapa caan rak kawl ti cun bawi phun ve kha rak kawl a si. Cun mithiang ai timi hna nih khan mithiang timi innchungkhar kha an rak kawl. Mah cucu anmah le an tik le an caan ning cun a rak hmaan tuk tiah ka ruah. Ka tho khan tuk. Zeicahtiah cun mithiang ai timi pa pakhat nih a fapa ca i mithur an timi nu va ṭhit cu a rak si kho hrimhrim lo. Mah kha lungput policy kha ka duh taktakmi si. Atu cu Khrihfa kan vung can cang tikah a piangtharmi hi mithiang kan si ve. A piangthar lomi hi mithur an si ve caah khan piangthar fanu le fapa nih nupi va le kan kawl tik hna khan kanmah he a phun ai lomi a phun ai lomi ka ti tikah vawlei lei phun kha ka chim duhmi si loin thlarau lei Pathian nih mithiang tiah cohlan kan si bantukin kan nupi le kan fanu le nupi va le kan fapa le nupi ca bak ah hin thlarau lei mithiang tak kha kan kawl ve hna awk si. Bawipa nih nannih cu tlangbawi phun miphun sang nan si ti bantukin miphun sang a si ve cangmi nih cun thlarau lei miphun sang a simi kha kawl ve awk a si lo maw? Phun kha kawl ve ding. Siangpahrang nih cun siangpahrang phun kha siangpahrang le siangpahrang kha um ding si. Chim ka duhmi si. Asinain cucu siangpahrang phun kan timi cu hlan lio tisa siangpahrang phun ka si lo. Nihin ni thlarau lei siangpahrang phun nih hin kan phun cu kan kawl ve hrimhrim awk a si ti kha ka vun duh tuk na chimmi kha. I Khrihfa chungkhar atu kan Lairam dirhmun ah kan ti ko lai cu Lairam te lawng hi va huap rih seh law. Hi ah hin atu ah Khrihfa chungkhar ti awk tlak nakin ti awk tlak lo kan tam deuh. Mah hihi zeitin in dah mah pawl hi rian von ṭuan usih law thlen khawh deuh an si hnga maw? Hihi aho mawhphurhnak taktak dah si tahchunhnak ah kanmah pawl i pastor pawl i daithlan ruang hoi hna ah hin. Khrihfa chungkhar lo bantuk ah hin aa chuah sual hnga maw? Atu ah taktak ti cun nu le pa ṭhenkhat cu Pathian dawtnak hrin ṭhan lomi an si tikah fale va cawnpiaknak kha a lam a um lo. Cun a nun va thlen ding kha cu a nai lo chinchin bantuk a si. Mah caah cun hi Khrihfa chungkhar hmaan taktak a kan Chinmi pawl ah hin an si khawhnak ding ah hin aho kut cungah hin dah aho liang ah hin dah ai khit deuh hnga timi te kha Si. Laimi kum zakhat Khrihfa kan kal i Lawki khuachia biaknak in Khrihfa biaknak ah kum zeimawzat caan kan hmang i cu hnu ah cun Khrihfa biaknak kha kan hon sersiam kan ti i inn le lo le hmun le hma le Khrihfa khuasak tintuknak lenglei thil in caan kan hmang ṭhan i a taktak ngai biatak kan aupi ngaingai hi a caan a sau rih lo. Keimah ka theih ning hoi hna si cun thongkhat zakua kum 80 hrawnghrang sawm si le kum nga hrawnghrang lawng hin Lairam ah biatak hi au hram a thok tiah kei cu ka hmuh i cucu ka palh lai lo tiah ka ruah. Cucaah cun Khrihfa chungkhar ṭha kan thok khawh lonak a ruang le kan si khawh lonak a ruang hi a biapi bik ṭuanvo a ngeitu bik hi pastor kan si. Lairam pastor tam deuh hi an theih ko lai nan an theih ko lai tu zong hi kan von ti si ahcun an thin hung lai an duh lai lo hi anmah lawng ma ti kha an kan ti ko lai sihmanhsehlaw keimah ka theih ning ahcun Lairam pastor cheu thum cu cheu hnih cu Pathian biatak a duh lomi nan si. Pathian biatak a duh lomi, Pathian biatak a dohmi, a ṭanh lomi kan si caah Khrihfa chungkhar ṭha sersiam ding ahcun a fawi lo. Acun amah pa kanmah pastor hrimhrim zong hi ningcang lo in nupi ṭhimi kan tam tuk. Ningcang lo in va ngeimi kan tam tuk. Cu tikah cun ningcang lo nupi ṭhit mah kuta hin nih ningcang lo nupi ṭhit ningcang lo va ngeih cun aho cu dah kan cawnpiak khawh ti lai. Cucaah cun Lairam Khrihfa chungkhar ṭhaṭha le piangthar bu piangthar minung a tam lonak hi ṭuanvo ngeitu bik cu pastor kan si tiah kei cu ka thih tiang ka aupi ko lai. Khrihfabu a ṭha kan timi hi biakinn a si lo. Cun hmunhma zong a si lo. Minung tlawm le tam zong a si lo. Paisa tam le tlawm zong a si lo. Zeidah an i cawnpiak ti hi Khrihfabu ṭha i a phi cu si. Zei kong dah an chim timi le zeidah an tinhmi si ti hi a biapi bikmi a si. Cucu aho nih dah a ngeih ti cun pastor ṭuanvo bak a si te kei cu ka hmuh ko. Si, a tlamtling ko. Biahalmi kha Khrihfa innchungkhar kan si khawh nakhnga ding caah nu le pa maw ṭuanvo ngei pastor dah ti khi si. U Thawng chim bantukin Khrihfabu hi a rak biapi tuk rua lo tiah kan rak ruah nain vawleicung a biapi bikmi cu zumhnak biatak ti hna a luannak cu Khrihfabu si kaw. Khrihfabu chungin ti hna hmaan Pathian biatak hmaan kha a luan peng ko a si si ahcun cu nih cun mi zeimaw cu a luan hrimhrim hna i tahchunhnak ah keimah hi Khrihfabu pakhat biatak a cawnpiaktu biatak a dirpimi Khrihfabu ka luh lio ah piangthar lo rak si hmanh ning law caan tlawmpal te ro ahcun ka fanu le ka fapa le hrimhrim ka cu biatak an rin thei lai i keimah ka nun nih va phak chung ka pianthar lo man khan ka fale caah cun an rung piangthar te hrimhrim. Cucaah cun biatak a dirpimi Khrihfabu nih hin innchungkhar kha a ser cem i biatak a dirpi lomi Khrihfabu i saupi kan um si cun nun remtu biatak kha zeitik hmanh ah kan thei lai lo i Khrihfabu innchungkhar kha ṭha sinak ahcun kan i hla chin lengmang ko hnga ti kha van chim ka duh chih ve mi a si.